Wuntaŋ malila di saha yiri zuɣu. Dunia yuŋ mini di wuntaŋ ni zaa zimsimi. Di chɛ ka n yɛtɔɣa ŋɔ niŋ a lahiʒibisi. A bi nya sali ni yi lan niŋ a ka o nyina piɛla, ka daa doli kpe o suhu ni ti nya din beni. Ʒiɛmani m-paai ti, ka so ku tooi lahi ŋmaligi ka chɛ o bini ti so. N yɛli ba mi ti yi ma, ka ba yɛli ban ku yi. N ti yina zaŋ ba yi zuɣu. Ban kpe nti va namda mani bɛ mi bi mali bɛ yɛla ka n yina ka bɛ ti mindi li. Ai! Ka yi di tuya ni yi yirina ka yi nini neei. Mufida, Yaa yiɣisimi n-chaŋ firiji nti pii kom ti ma. N ku chaŋ. Shakira! N daɣila n tuso ŋɔ ni daa shiri yɛri ma yɛtɔɣ shɛli maa. Yɛlimaŋli m-bala, Naawuni be sɔŋ din sani neeri ŋɔ. N sani tim o ka o chaŋ ti nya bihi maa daalahichi. Hali kpiimba yi di mali yiko, bɛ naan ʒi bɛ bihi mali chiyaama. Kpibigi yɛla yi ti bi niŋ daadam nambɔɣu, to yɛlli n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu ni tooi shihi o suhi. Nyintahili dimli ni ka a mini a gbaari a kɔŋ o nyɛvili, ka chɛ o bihi ti o nyintaa, ka di kɔtomsi ti ŋmanila bua ŋmaligi ka chɛ o bihi ti kunduŋ. Nyama, hey fa, a chɛ ka bindirigu ŋɔ kpaai bahi, a chɛ a di kpaai bahi. Naawuni ni zaŋ a bahi. N ʒim n yiŋa ka n ko n jɛŋgɛli ka di karim kpee ka yɛli bi muɣisami. Aliya! Aliya! Naawuni ko n-ni faai bihi ŋɔ dunia zimsa 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi Jumani bee Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Dunia zimsa 3 and 4.